In yan? In. Okay lang, may kulang. Yan. Ipitik yan. Doon mo manibela unta. Okay. Bitaw na preno, bitaw preno. Doon pa manibela. Sige, sige, Kulak sige. yun, yan. Sige, ito ka na. Sige, Yan. Isot to. Light damage ang light ray. Okay na. Bawin na dito. Bitaw. Out ya. Okay. Out.